Kardok Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Bharatiya Janata Party Ratchari Asong vote kerek amai kepadupon. Nijang Karbi Anglong Lakha Sirkep Amreng constituency jiri kendeng hempu mukrang pathu aklam along Bharatiya Janata Party Asong pen MP Kilik Apharman Ongdung avot pen ke haipon unji aphan rat amai pi pedupon si vote kerek amai kepadupon. Bangso amai along lapu local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along kikhi bom abang phi Rina terang pi pensi mai charipon lo. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponbom CM Dr. Tuliram Ronghang aluhiaman pen chetongdut. Lapena barim MP Horen Singh besitami chetongdun si mayalong kebangji arni ki ongdung avot pidong arjan along pipen Bharatiya Janata Party asong aphan kipa haiji aphan rat amai pi along than pajermi pon. Hamren pen Birson Ronghang Karbi Anglong News. Atum dak joining ta doji puloi PSLC tum la Congress itum kama thake khiruni long pira petto sida dakarar tumbang pulo je dak jirigendenga aha wata bakngi la sipini dak banglo atube nilitum non ke bangji election la so MP election aphan atum be nilitum chenglo a consensus ki dak la sia tumi tame suru puthar pen chenglok bukajan pen chenglok borjan pen chenglok nitum along apeka tim nitum mai meeting doramlo la elong mai meeting hupuke isisia adimlong si suri ke ini bananar muchitong no tinda theklong lo tapi ni daga bangke ni ligi pubang lo kele misi bang pulo jinda khiruni long biye po na thoi ke do abutar sana bangke khiruni long le binangara ke chief minister doji la pen ke daging long side bangke ni tumbang po positi ni dak jiriga deng hawaran sikira la sipini dak uling kesoksia angkang si amni tum si bang lo la pen dak la so amai long sisteme piniponan PSLC Congress ang theklong lo dang join ni so ko an hala women wing president Rita Kramsa pinang lo social media long theklong lo je il tum ye kaita highway lo social media ke pu sita original kai ke nil tum lo Rita Horen Singh be kai 2,30,000 lage records ki ke than la sinon phong ke hai det je phan mang ke lak thom ra lak phieng bang लाख थम पारजी लाख थम में कम के लपन लाख फ्री पार जाता है वो ठेकलंग पना तो सर पनी लगा कोन पेन बांग फारू सी के आबे ते बांग के बगा दोन दोले लागसो PSLC से के कांग्रेस के दोन Jaipong ahithi adung sarbura tokbi arong along APHLC candidate aphan kangthum karne ajaime kedengpon Jangmi poni phaiser kep arni langhen constituency ke parlo sarbura tok bi arong along APHLC me phujai kathar aphan rat chingrum pet pen kangthom karne ajai me kedengpon langhen constituency along lapuson APHLC asong aphan ke kroi aratsi ke onglo pusi ningje thebonlu laso along boroa khepen don inkora pli aboro atum chepa ogdon lapen karbi pen don inkora pho atum chepa ogdon lo pusi berta ribdun long Lasinon ke bangji MP Kilik ahut ke langhen constituency arlo penta ke ongdung avot ke long ponji angring do pon lo pusi jai kathar pen mai along ningje pon bang so mai along alohi aman pen Robi Singh Singnar langhen constituency mephu sarmung rongphar phuloni constituency mephu Dhoniram Timung women wing pen Rita Kramsapi lapen Kongchun bang Kensing ingti chetongdon pen mai along RD chipidun lo Fuloni pen oroning di kathar Karbi Anglong News. Kopia noksa si longjima lo salam kachin bai hot. Abinong ke doors ke free symbol lake. Nilitum endame lapen nomination ke file paprang ching bang si long nangji. I am nomination ke file ching ke nililu. Nili si long nangji. Amat ko piloma cuma tha hala nobo soronia tu aparti ha Kokrojar ko nat ni sido daka parti ka be hala tuma phan BJP tum vanlo hala John Bernard sang ma pu phan vanomat alang lige thang da Karbi Anglong ala me chini ne itum kisung go piloma thang na chini ne alang li phan vanomat hala tors arjan be na papi thudun de ang alang li tum ke registered party pusi pu lapen registered and recognized pusi pu lapen hala tum MP non ge jokta velu hala tum ke long nang gia ve amat ko piloma BJP atum atumi DC pen ni tum meeting ge doon hut DC phanda hang pon de meeting ar lopen hang pon de ha
chamber lo officer lo papilu chok amahala da ko pipilo ni gipu kather kadu velo rokom lo amat biji DC ta kroike lo ni to manang pihai hedet la pena la John Bernard Sangma phanta ingtan batake thompi ge hangpon ki chengku ga alang lik roilo ni enelo nang tum tos nang tum anon pulo alang lik bol si en populo amat alang di aphan alang di phanda unan therlo amat alang ni ta apika ko kroi tu thedet la puyo amat ili tum aphat kesi ke lage ni tum second halamang achala pijudet lang la amasi kesi nang pirong lo amasi ni to matalo lage blessing in disguise lo mane lage akim me alam lo athema ilitum election ke jedan ke hai kela ki che to men kang than ye phan ye mati di ai kesi hilo kang than i meji kente la si ar nam ta itum hanang pilo pusi matalo la pen la election commission ben si ilitum han la kesi ta nang pilo ke la pot non ke la bangso kesi pen ilitum ke che to amen voter list along pen ing than nang po la pen ke long le patta pen ata ing than nang po la pen sakuri pen da ing than nang po la ing tip lap nang po la pole la pen hala BJP atum Amir tahdi inti pet nang po la pole telam sar acha nali kon butpen si hayi nali kare ni hayi ni tu ngeci ni tengke kado lak proxy do pot ilitum lak poke long vek po ini BJP tum na puto nang li phan la MP judet lo pote kursenem puthak jarang beng choki pula so puthak nang li hin pet pi silam klar ki kursenem le ke beng yi polote la ke beng pa prang cheng ik hala angjir pichen ko katum lo hala to hala la pen hala a ika sopi phanda rip det he ko marlo lage rip det man jail thap thot bodi hala phat ala ko man ne tisu pe son tisu bodi alang lige jail ta ke donang lo la son pot lo la ni phan nge nang pe doji pula je alang lige do thue tu ago ko pe do thue na pula ke la ke ni ke kurse nem ga lidet ke ni piso ko bong ali pinakan de ana ling seta promotion ni je de kan lo jong si BJP si highway ki jong si ramdet bote CM ke jo la ke ni chupen na si unon pulo le chupen da pulo ke si unon pulo ke ni tum long nang dun non la ke nang tum nang si o e pin ta chok lo BJP ben si unon pusi ni ke pule chupen ta tu liram rong hang phan ke lalu lamang Han boka Joyson hanse ahem chujuna se karklipon Jangmiponi phainer kep arni lakhain kora throk dwarbagor MSC constituency angkang Han boka sartheteron arong amikar Joyson hanse ahem chujuna se karklipon Labangso chujun ase karklipon kurusar laki hemphu mukrang adorbar secretary Harsing hanse Dorsing hanse Joyson hanse Dilip hanse Kangbura hanse atumpensi bangso achujun karklipon Laben labangso chujun along Richard tok bisitami chetong dun Vomut vokan setami mesen me et pusi karkli ahem phu Joyson hanse pen pachini pon pachini kadong serang betul ipan kajo pot anu se suri dilihin pen kadong pajiri lo kadong ana mithe kachithok tini milige kece siang dengna lapen ke vomut vokan anta mesen Tin thong rong hang ong ni hu sala atum nang dum prong mut bukan antam kun ni par e saisi par mut bukan antam ahong ini ngarok itu luar bagori ya besar tong biang hai Richard tong kita ilik tu malong kola rong par sakai ta nagi tong dun tapi tera bahon duta nampajir pon masih ilik tu maron Hindu bisa nang hake hinpen aning elevet nang sing hot pen nang citong lu pot suri ni kita dilihin kita curoi pindu ini samping ini kan besok nanti